I love the winter weather, so the two of us can get together. There's nothing sweeter, finer, when it's nice and cold. I can hold my baby closer to me and collect the kisses that outdo me. I love the winter weather, 'cause I got my love to keep me warm. Nüüd 21. detsember ja mul on tunne, et te kõik kodus teete agaralt seda lumetantsu, mida meil ju näitas, sest õues hõljub terve hommik, juba lund, meeletuskoguses, okei, võibolla meeletuskoguses on natuke üle pingutatud, aga vähemalt ei ole mingi vihm ja soga, vaid tasa ja targu läheb asi valgemaks. Meil on vaja täna minna suhteliselt kiiresti kontorisse, sest 7 minuti pärast hakkab meil kõne ja alati pärast shootide päevasid on väga arvutirohke päev, ehk sõike admin ülesannete tegemine, asjadega uuesti järjele saamine, kõik meilimajandus, kõik igapäevased haldused, kõik koosolekud. Nii et hakkame kontorisse minema, näeme kontorisse, näeme, toi! Ma tõusin kontori laua tagant püsti ja olin hetkeks mega õnnelik, et ma sain kirja endale reaalselt mingi paar sammu. Nii palju, kui mul oli kontorist autosse, sest siin ma olen istun taas kord. Ma kõtlen, et kõik inimesed, kes kontoritööd teevad, saavad aru, kui raske on tegelikult samme päeva jooksul täis saada. Aga no worries, me lähme väiksele shoppamistiirule taas kord ja nagu me oleme aru saanud, siis selle käigus saab päris palju samme endale. Ja õhtul nagu nii lähme Lilluga pikemale jalutuskäigule ka, nii et ma sellepärast praegu ei stressa. Küll aga hakkab meil tunni aja pärast shoot ja mul on päris mitu asja puudu, nii et me lähme Solarisse, võtame sealt ühed jõulutuled, mida meil on vaja näidata, siis võtame kinke karbi ja kindlasti tuleb veel midagi, mis ma poes avastan, et oleks vaja. Aga me olime just studios ja meid oli mingi 3 tükki ja mul oli vaja Reelsi muusikat otsida ja siis Märt oli mingi, kuule, äkki paned kõrvaklapid ja ma olin mingi, mul ei ole kõrvaklappe. Ehk et mul ei ole endal kõrvapealseid häid kõrvaklappe, et mul on AirPodsid, mida ma armastan, aga kuna mul on mega kummalised kõrvad, nagu kuju poolest, siis ma ei saa väga kaua kõrva sisesid asju kanda, nii et ma võtsin seda kui märki, et oleks aeg võtta ja osta endale kõrva pealsed kõrvaklapid. Ehk siis jõulukingitus number 2 siis endale! Meile tulid stuudiosse külalised! Kas te arvete ära selle väikse saba järgi? Kes siit tuleb? Kes siit tuleb? Kes siit tuleb? Tadaa! Merry Christmas! Kuskil on su teine pool ka. Mis me teeme? Jaa, ta on sinu koera juures. Minu koera juures? Jaa. Mis me teeme? Jõulupilte. Sa oled juba näidanud kõike. Ma olen mingi vaadake seda setupi. Nii nunnu. Aga me ei ole seda setupi näinud sinuga koos, nii et teeme siis... Pillaga. Teeme siis mõned klõpsukesed. Teine pool jõudis ka. How you doing? Ma käisin ütlesin su koerale, tšau. Inimesed vist kuulevad, kuidas sa piinad koera. Ta on täielikus paanikas, ta on juba ennast põhimõtteliselt välja murdnud. Tagumise stuudioruumist. Kuna ta ei ole harjunud väga teiste kutsudega, siis ma hetkel Pella juurde teda ei luba. Aga see on muidugi maailma lõptema jaoks, nii et sina saad siin vabaduses käia ja tema on seal taga stuudioruumis. Aga! Teeme pilte! Pella lihtsalt. Ja võtte! Ja võtte! Ja võtte! Mulle meeldib, et alati fotograafide poosid on kõige paremad tegelikult. Nii on mingi laua algus. Kõige kõige fotograafide spiite tegema. Casual, noh. Ei saa midagi teha, mul on 85 milline. Ma endast nii kaugel olema. Ma oleks võinud 55 kaasa võtta sulle. See on kõige ilusam obja üldse. Ma tean, et see on kõige ilusam. See oli ka minu esimene objektiv, mis ma ostsin endale tegelikult kitile juurde. Tegin konkreetselt Liinast mingi 2 pilti ja kõik on perfektsed. Martiga on mingi 2 hours later. 2 hours later! Ma ei jäta Marti sokke peale lihtsalt. Minu on AirPodid siis või? Sul on AirPodid, aga ma tahaks seda, kas sul seda arvutit on ka muidu või? Kaks.
kaasas. Sul on enda... Aga iPhone on. iPhone on. Teeme siis iPhone ja AirPods. Sul on, sul on ka nii kui arvuti olemas. Mul on ka olemas. Mul on ka olemas. Nii, kas sa soovid kaamerale näidata, kuidas sa siit välja murtsid või? No, saad ise või? Tule, tule! Tule välja! Saigi õnne ise! Tule nüüd ise! Tule, tule! Okei, okei, okei. Nii! Läheks kohe vaatama, kus Bella on. Kus Bella on? Mina vaata, otsi ülesse, kus on Bella. Hästi! Kõige tukli! Tulime Liliga koerte parki ja natukene jalutama. Üllataval kombel meil on aja ainult 2000 sammu teha, et ilmselgelt ikkagi päeva jooksul saime natukene ennast liigutatud. Aga mine pekki. Õues on nii ilus lihtsalt. Pilved liiguvad retsilt kiiresti. Täiskuu on. Mingid jõulutuled on igal pool. Nüüd ma reaalselt mõtlen, et kui me Lilluga tiiru ära teeme, et siis ma lähen tuppa. Võtan oma... Mul on vist ainult 85 koti, siis mul ei ole 200. Aga võtan natukene parema objektiivi, millega seda kuud rihtida. Ja vaatame, kas me saame mõned ilusad kaadrid. See on üks asi, mida me täna Martiga ka rääksime, et vlogmassi tegemise juures kõige raskem osa on minu arvates see, et sa pead laskma perfektsusel minna. Et ma olen terve elu olnud see, kes tahab kõike asju teha nii hästi, kui vähegi võimalik on ja ma ei saa aru, miks inimesed ei võta seda aega, et perfektselt teha. Aga viimase aasta jooksul ma olen aru saanud, et sorry, et ma tiirutasin Lili lihtsalt vahepeal keerleb. Ma olen aru saanud, et perfektsusel peavad olema piirid ja minu jaoks defineeriv piir on see, et perfektsust ei tohi taga ajada inimeste vaimse tervise jõldsena inimeste suhete arvelt. Ehk et kui me räägime praegu vlogmassist, jah, ma võiksin istuda hommikul mingi viieni ja monteerida, et kõik oleks üli ilus ja storyline matchiks appi ja nii edasi. Aga kas sellel on pointi, sest sellega ma reaalselt teen endale karuteene, sest ma põlen läbi ja ma ei naudi seda protsessi, et ma pigem võtan praegu vlogmassit taaskord selle õppetunnine, mida ma see aasta endale juurutan, et alati ei pea olema perfektselt. Mõnikord peab olema lihtsalt tehtud. See on nii raske öelda, veel raskem teha, aga samas ma arvan, et see on hea õppimiskoht. Küll aga! Lähen, ma võtan ühe objektiivi, et proovida mõned ilusad kaadrid saada, sest see on ka vlogmassi kõige toredam osa. Et sul on mille jaoks jäädustada kõiki neid asju. Kui ma noorem olin, siis ma käisin pillistisin reaalselt Melluga. Me käisin pillistisime mingi udusulge ja katkist peeglit ja seda kõike Reidi nimel. No nüüd Reidi asemel YouTube. Ja see on nii äge, sest see mõneb loovuse täiega tööle pluss. Sa hakkad märkama, kui freaking ilus ümber kõik on. Okei, see oli täiega ilus, mul ei ole õrnaimugi, kas ma kaameraga sain midagi kätte, aga vähemalt minul oli päris elus üli äge vaadata. Need pilved lihtsalt mingi liuglesid mööda taeva laotust ja linna tuled särasid seal keskel ja mingi kuu oli lihtsalt nii äre ja nii suur. Mul on nii kahju, et mul ei ole teleobjektiivi. Ma olen kogu aeg mõelnud, et ma võiksin endale selle osta, sest ma tahaks natukene rohkem loodust pildistada ja ma tahaks laval näiteks, kui on mingid showd asjad teha pilte, aga see on nii aru harva, kui seda vaja läheb ja see on retsinvesteering, nii et ma ei ole endale seda hankinud. Täna ma natukene kahetsesin seda, aga it is what it is. Näpud on mul nüüd kergelt jääs, sest kui sa ootad õues, et timelapse käiks ja sul ei ole kindaid ja sul on vaja natuke statiivi hoida, et see ei õõtsuks tuule käes, siis jip, it was cold. Aga see tähendab meid ühte, see tähendab seda, et me saame võtta ühe mega mõnusa sõsjuvanni ja ma tean, millega ma sinna lähen ja see on see.
Keneli oli nii armas lihtsalt ja tõi mulle jõulukingituse. Ja selleks on otsu loomulikult vannipallid ja mitte lihtsalt vannipallid, vaid igal vannipallil on oma point, sest ta kirjutas nagu mega armsa kirja juurde. See on üks asi, mis mulle täiega meeldib, on see, kui inimesed võtavad aja, et kirjutada pikalt midagi armsat. Nagu postkaardid, miks meil neid enam ei ole, nagu see on nii äge asi. Minu arust helekas on see, kes alati ütleb oma vaatajatele, et saadki postkaarde asju või kirju üldiselt. Ja ma olen temaga täiega ühte leeri, et mulle nii meeldib, kui on käsitsi kirjutatud. Armas asi, see on kuidagi sõike nostalgiline ja tahaks selle panna Google tallele, mitte kunagi seda ära visata, mitte nii nagu digitaalsate e-maildega, kus on lihtsalt tilit. Aga see tähendab seda, et me võtame ühe nendest vannipallidest. Ma ei teagi, siin üks on mõeldud selle jaoks, et kui mul on peapaks ja mul on vaja hetke ise endale. Teine on siis, kui ma igatsen helesinist mere vett. Kolmas on siis, kui mul on eriti sooja vanni peale trenni vaja. Ma arvan, et ma hetkel igatsen väga soojama tuult ja sooja sinist vett. Nii et võtame selle palli, mis on siis valge. Ja lähme vanni. See vann oli täpselt see, mida ma oma ellu täna vajasin ja see vannipalli lõhna, oh my god, see oli nii hea ja mu nahk on nii pehme. Ma olen suhteliselt kindel, et Keneli ostis need kukupesas, sellepärast, et ma ei tea kedagi teist, kes suudaks nii hea lõhnaga vannipalli valida nagu Mirjam ja minu arvates mul on see endal ka olnud ja kui ma ei eksi, siis see on merepriis. Ma võibolla panen täiesti mööda, Keneli võib kinnitada kommentaarides või ümber lükata, aga mulle tundub, et see on see merepriisi vannipalli, ma nii tahaksin teile seda lõhna kuidagi edastada läbi kaamera, aga kuna ei saa, siis peate lihtsalt poodi minema ja ise nuusutama. Ma olen valmis tõitu minema. Ma isegi võin oma cozy hommikumantli või miks seal hommikumantel on, ma kannan seda õhtul ka ju. Hommikumantli selga, aga siis mul tuli meelde, et me saame ju täna kingituslaati teha, kuna ma ostsin endale täna uued kõrvaklapid, aga meil oli vaja, et need kõrvaklapid oleksid Liinaga pildistamise ajaks ilusasti kingitusena pakitud, siis me saame teha nagu oleks full on jõulud ja päriselt nagu kingipakki avada ja siis vaadata üle, mõksed kõrvaklapid ma endale võtsin. Ma pain teid tooli peale, et mul oleks kaks kätted kingipakki avada ja mul ei jõuda sest kohale, kui naljakas on. Meil on stuudios reaalselt, ma arvan, mingi 10-15 statiivi ja ikka vlogmas seal ma ehitan mingid random statiive mingis kingakarpidest ja ma ei tea, mis iks asjadest. Aga hakkame pihta! Kas ma võin lihtsalt nagu tuimalt nagu rebida või? Ma arvan, et see on okei, on ju? Ehk siis, ma olen, ma arvan, alati teitsin, ma olen mingi, ma ei tea, 4-5 kuud kohe kindlasti käinud kogu aeg poes, nillinud neid kõrvaklappe, mitte kunagi neid ostnud, sellepärast, et too expensive, you know, aga oli aeg, nad tahtsid muga koju tulla. Nüüd testime mu unboxing skill, kas ma olen võimeline tuvastama, kus seda karpi ja, leidsin. Nii pidi vist, jah? Ehk siis teeme ta päriselt ka lahti ja vaatame üle. Okei, ma ei saanud sellega päris hästi hakkama. Professionaalselt unboxijat minust ei saa, aga pole hullu. Nii. Hello, babies! Näe, me saame siin päris palju unboxida. Ma olin nagu aru saamal, et Apple on hästi palju pakendid ära võtnud, et olla rohkem nagu keskkonnasõbralik ja nii. Aga noh, siin on päris palju stuffi. Nii et, need on mu uued iloodused, mis me paneme kohe laadima, et ma saaksin homme neid kasutada. Hello, babies! Kõrvaklappidelt need ära, boom! Ja boom! Ja oh my god, lihtsalt põhjus, miks ma neid eeskäed tahtsin on sellepärast, et neil on peal full on võrk, mis tähendab seda, et pea ei hakka igistama. Neil on täpselt minu kõrvade jaoks ideaalse suurusega need klapi kohad, nii see on left ja see on right.
üli hea noise cancelling. Ma reaalselt tõenäoliselt hakkasin karjuma praegu, aga nagu... Plus, kui ma tahan, siis ma saan neid jupikuid vahetada, kas mingite värviliste vastu või lihtsalt kui need oma elu ära elavad, siis ma saan nagu üli lihtsasti vahetada. Ja no, olgem ausad, Apple ökosüsteem lihtsalt, kõik asjad ühenduvad automaatselt, mis on lihtsalt nii mugav. Oh my god, see oli nii hea lõpp lihtsalt päevale mingi. Niigi on mega hea päev olnud ja siis... Okei. Aitab tänaseks. Lähme tõite ära ja näeme teiega juba homme.